Meil on lai valik toidulisandeid, spordirõivaid ja treeningvarustust. Lisaks professionaalne treening ja toitumisalane nõu ootse koolitatud müüja. Fitshop. Tuntud ja turvaline. Me oleme täna Salme kultuurikeskuses, kus toimuvad siis 46. Eesti meistrivõistlused kulturismis ja fitnessis ja Record Breakers 2014. Ja lähme vaatame lava taga, kas me saame mõne osalejaga ka intervju teha. Kangan Almis, katsele Tarmo Pärna 250 kg. Kes siin täna siin favoriidid on ja mis numbrid me võime näha siin täna? Täna on nagu olukord selles mõttes siukene kõik osa tahtsad, et kõigil on probleemid. Kõigil on külmetused, määremale, tuul on vastu. Ja seda ka vastu tuult on kõigil, et kõigil on küünarnukid valused, selgrood valused, jalad valused ja ühesõnaga kõigil on probleemid. Jutu järgi. Paraolümpia. See on paraolümpia, aga noh, usun, et kõik tulid ikkagi tegema kindlasti uusi numbreid, et me siin niisama liigutama ei tule. Rääkige, Karl, räägi ka. Tavai kaida kõik sisse nüüd, tavai. Teba. 250 kg kangi katsele. Kaida Leesman. Lõpuni! Väga hea! Ja sina oled ju praegu 300 kiloga Eesti rekordi omanik. Absoluutse rekordi omanik, jah. Ja mida me täna näeme? Tahad korrata seda? Tead sa, mu kaal on täna väiksem tunduvalt kui sellest, kui sa tehtud see 300 kilo. Et ma täna ootan nagu teistelt meestelt suksi suuri numbreid, aga kindlasti ma tahan teha Eesti rekordi omas keha kaalus. Katsele Aimar Kuusnõmm ja kangile pannakse Eesti rekordi vääriline raskus. See on 220,5 kilogrammi. Lõpptulemus on siiski 210 kilogrammi. Kert Koovi. Kangi siis Eesti rekordi vääriline raskus katsele Kaido Leesman. 275,5 kilogrammi. Aga tulemus annab siiski hetkel esimese koha nendelt võistlustelt. Aga räägitakse, et 300 kilo võidakse täna üle suruda. Ma loodan meie kõige vägevamas tõesti, et me näeme selle 300 ära uuesti. Mis see kõige vägevam on? No, meil on siin 180 kilone raskekallane siimrast, et me loodame, et näeme selle 300 uuesti ära, et see oleks nagu ilus number. Ma usun jah, et sellise kaaluga nagu siim, et ta juba tegelikult ammu võiks seda raskust proovida. Ma väga loodan, et me täna näeme 300 kilo kangil. Või ka rohkem? No, ma ise loodan 302 poolt näha. Siis oleks tulemus üle tehtud, mille üle sul pole kindlasti kurb meel, vaid ainult oma õpilase edu üle hea meel. Absoluutselt, ma mõtlen, see ongi see, et kui õpilane teeb õpetajale ära, siis see näitabki seda, et asjad lähevad õiges suunas. Ja räägitakse, et sa oled üks favoriite siin. Mis sa arvad sellest? No, eelmise nädala seisuga hea, aga nüüd täna ei tea, vaata, päevad pole vennad. Aga mis me eelmine nädal nägime siis kangil? 92,5 oli hea katse. Proovisid alga raskusid ära? Jah, aga väiksed viperused nädala sees, nii et see nädal ei tea. Kuidas sul tervis on? Ma kuulsin, et siin on paraolümpia kokku tunnud. Olen paraolümpia liige, klubi liige. Võibolla selles suhtes mitte niuke füüsiline vigastus, aga tervisveda sohe alt. Vaatame. Me ei taha midagi ära enne mõelda, kui kangi pole näppida saanud veel täna. Kurat see teab.
Äkki tuleb ikka kõik välja veel, nii ja. Nagu lootus oli. Ja näeme 300 võibolla üle ka ära. No kui siis üle ikka? No ma karjun sulle seal kõvasti motiveerisid. Aitäh. Aga edu sulle. Aitäh. 290 kilogrammi. Ja sellele katsele valmistub Siim Rast. Kuule, ütleme niimoodi, et ma olen nagu kõva ajalega välja käinud, et see 262 pool oleks vaja ära teha, et olla selle oleks ikka vähe kehvase seis, et kui selle ära teeks, siis oleks, nagu, oleks justkui nagu aastakirjas oleks ristid ja tärnid ja kõik oleks uhkelt tehtud. Mis su sinine tippmark on? 260 sai tehtud kevadel, et olin küll kilo raskem kui praegult, aga 60 tuli ilus katse ja 3-0 katse ilus kirja. Ja. See on ka tarvokena isiklik. Rekord siin kangi Anname selle intervjuu trussikute ajal muidugi, aga tuli väga raske, et see oli nagu hetkel emotsioon on nii palju, et ei jõua kõik edasi anda, aga ütleme niimoodi, et iga katsega tuli 40, mõtlesin, et täna on lagi. Vähem teeme 50, proovime 50, et tuleb lagi, no tuleb ära, no 62 pool, no ei uskunud alguses, aga tänu tiimikaaslaste kaas elamise, Karl oli täna suur abimees, mul lihtsalt jälle kuuled, kuidas mees karjub ja usub sinusse ja uskumatu, jaga. Väga kõvam, väga ülimad emotsioonid praad. Kolmas koht. Saabus samamoodi esimesel katsel, mille surus siis Siim Rast. Jalg raskus oli 280 kilogrammi ja andis see kolmanda koha tulemusega 151 vilksi punkti. Teine koht isikliku rekordiga Tarmo Pärna 262,5 kilogrammi. Ja jäi paari punktiga maha võitjast 154,27 vilksi punkti. Tarmo Pärna on teine koht. Ja tänaste võistluste võitja, kellelt ikkagi krooni ära ei õnnestunud võtta seekordki, on Kaido Leesman tulemusega 270 kilogrammi. Kaido võistles siis tavalisest väiksema kehakaalus. Tema tipptulemus on olnud 300 kilogrammi järgmises kehakaalus, aga praegu 270 kilogrammi ja võitja Record Breakers 2014, Kaido Leesman. Ma arvan, et see oli nagu põnev võistlus, kuni viimase katsetani nagu oli näha välja, et Siim ja Tarmo andsid täna väga kõva lahingu ja Jalmar jäänud ka kaugele. Et ma arvan, see oli põnev võistlus. Oli näha, et mehed ei olnud oma tippformis, et kuna see võistlus tuli meile kalendrisse 5 nädalat tagasi, aga ma usun, me andsime kõik oma parimad ja tegime, mis me suutsime. Ma usun, et pealtvaatajatel oli väga põnev lahing. Suur tänu! Ja.